kokot, kaczyce i cipy. A czemu cipy? No. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Anna Bergmann schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in Schwert. Witam was, Rostomili, z hełmu. Tu je bana, ale nie ma już szrajbunka. Widać pozostałości. Tu je majs pole. A jo, zanim zacznę tak na dobre, to zapraszam wszystkich do abonirowania kanału, żebyście subskrybowali, bo niektóre tajliki mają po 1000 wyświetleń, a subskrybujących trochę je mało, więc zapraszam, knefel subskrybuj i dzwoneczek, żeby wam się nowe tajliki wyświetlały. I zobaczcie sobie też ostatni tajlik z Mikołowa, bo tam troszkę mało wyświetleń. No i Facebook, Instagram. Zapraszam. To jadymy. Hełm. Od 1966 roku hełm śląski. Kiedyś Wielki Hełm. Po niemiecku Großhelm. Jest to gmina wiejsko w okresie bieruńsko-lędzińskim, przodzi wetyskim. Mieszka w niej ponad 6000 mieszkańców. W skład gminy władzi hełm, na który składa się hełm, hełmały, Błyndów i Gamrot, jak też wieś Kopciowice. Hełm powstał w XIII stuleciu, a Kopciowice w XII. Po II wojnie hełm był osobną gminą. W 1973 leżał w gminie Imielin. Od 1975 został tajlą Tychów, a w 1977 znalazł się we Mysłowicach. W 1994 zaś tworzył osobną gmina o mianie Hełm Śląski. Miejscowość leży 25 km od Katowic. Rostomili, jadymy ulicą Śląską i tu można by powiedzieć, tu pokocznie śląskie fany, ale to nie do końca są śląskie fany, ino fany hełmu śląskiego, no bo tak jak prawie każde śląskie miasto ma żółto-modre farby. Tutaj przed urzędem gminy opowiem wam troszkę o grubach, które tu były. W 1843 roku powstała pierwsza gruba Simon Segen, ja. W tym samym roku Agnes Segen, a 3 lata nie skorzej 3 gruby hełm, Emanuel Strost i Hermann Glick. To było zusammen 5 grubów i one do lat 20. stulecia przetrwały. W latach 1957-1963 była tu jeszcze taka płytko gruba przy grubie Piast w Lędzinach. No a w 1924 były tu nasycalnie drzewa i impregnowano, nasycano drzewa głównie pod szwele. Dzisiaj już nic nie istnieje. To jest takie teroski typowo rolniczo wieś. Za mną kościół Trójcy Przenajświętszej w Hełmie. Pierwszy kościół stanął tu, kapliczka, tak naprawdę w 1551 roku. Potem drzewiany kościół, parafia tu była, nie wiemy akuratnie, ale pomiędzy 1601-1611, a ten murowany kościół stanął we drugiej połowie XVII stulecia. Nosi cechy baroku i wielokrotnie przebudowywany w XIX-XX stuleciu. Ale co tu trzeba jeszcze powiedzieć? W tym kościele zostali ochrzczeni księdzowie, myszorowie, można powiedzieć, profesorowie, którzy na Uniwersytecie Śląskim wykładali historię, i znam Jerzego Myszora, nie znam Wincentego Myszora starszego. On się urodził w 1941 roku chyba, a
Jerzy Myszor już po wojnie. No i powiem wam, Rostomili Inotela, to jest szkodnik Śląska. On godał beispiel, że no niektórzy chcą uznać śląski za język, za gotka. A jako to gotka, jak to są, jak i ci gadają inaksi, i ci, to je gwaran. No Rostomili, jak profesor może powiedzieć, że gwara ma roztomajte gwary? No przeca język gotka ma roztomajte gwary, tak jak polska gotka, tak i śląsko gotka. No jak tak będziemy godać, to powiemy, że to dojdziemy do tego, że śląski to jest jedyna na świecie gwara, która posiada roztomajte gwary. Ja wam powiem Inotela, Rostomili, że niestety Kościół katolicki jest szkodnikiem śląskości, szkodnikiem regionalizmu i też kejby Kościół katolicki troszkę tu nie namieszał, to nie byłoby mono i tej wojny domowej śląskiej. No, były też i wybitne postaci w śląskim kościele katolickim, ale to jest temat na osobny tajlik. Jerzy Myszor godał czysto po polsku na wykładach, ale z akcentem śląskim. I odniosłem raz takie wrażenie, że śmiał się ze śląskiej gotki, jak ktoś na korytarzu powiedział kiedyś kaj, to takie odniosłem wrażenie i myślę, że mam rek, że podśmiewywał się. A co to jest? Więc tak jak monikerzy uważają, że śląski to jest jako gorsza gotka, jakoś gotka do robolów, do grubiorzy i do inkszych, a nie teroski beispiel profesor Kadłubek, inteligencjo godają, szrajbują po śląsku. Więc my musimy to wyciepować i niestety polski Kościół katolicki tu też na Śląsku teroski wiele zła robi dla śląskości. Sumy na Smutnej Górze, wcześniej to się mianowało Łysogóra. W 1831 roku po epidemii cholery azjatyckiej, która przyszła ze wschodu i była we Polsce, ale tu te tereny Śląska też zahaczyła, pamiętajmy, to były tereny pruskie i tu w Chełmie poumierali ludzie i tu ich chowano za miastem. Czemu? Bo bano się, że jak pochowa się ich na cmentarzu, to wody podmyją te roztomajte, bano się zarazy, że będzie jakoś zaraza. I na wierchu pod miastem ich chowano. I bez to ta Łysogóra zmieniła miano na Smutno Góra. A teraz tu jest taka brama Anno Domini 2000 milenium i tu jest droga krzyżowa. Tu ma swój koniec właśnie ta droga krzyżowa z Chełmu. A widzicie tu ten landschaft na kościół w Chełmie, o którym że godą gruba, to jest chyba tam ziemowit. W Lędzinach tam też wydymy, tam jeszcze jest widok na Piast w Bieruniu, a tu majs pole, zobaczcie tu bliżej ten majs, z tego będzie, możemy podejść bliżej, zobaczyć i wszędzie jest ten majs. Jak przejeżdżali my autem, tu pokorza, o właśnie taki fajny majs, i jak przejeżdżali my autem, to pełno tego majsa było, mocka tego je, i jeszcze wam pokorza trochę tego landschafta. Zobaczcie ten landschaft, tam już jest Polska, Małopolska i most galicyjski nad rzeką Przemszą, nad świętą rzeką, która oddziela i oddzielała bez stolecia Śląsk i Polska. Tam richtig była kiedyś granica. Teraz je ino tako symboliczno, ale i mentalno. Dla Ślązoków fez ważna granica. Śląsk i Polska. Śląsk
i Małopolska. Ludkowie, sumy nad Przemszą, tą świętą rzeką, a tam na drugiej zajcie Polska, tu Śląsk, ta granica. A kaj są słupy graniczne, kaj biało-czerwone, a kaj tu żółto-modre. Ja się domagam, tu powinny być słupy graniczne, tu powinno być szrajbnięte Rzeczpospolita Polska, a tu szrajbnięte Górny Śląsk. Musimy to kiedyś postawić. Biało-czerwono fana, żółto-modro fana. Przemsza, Polska, Górny Śląsk, Śląsk, Kefa i most galicyjski. Warto tu jeszcze wspomnieć, że księstwo oświęcimskie, tam mamy hełmek, dali Oświęcim. Do połowy XV stulecia było śląskie. Dopiero w połowie XV stulecia princ Jon sprzedał to księstwo oświęcimskie królowi polskiemu i odtąd to już jest polskie. Tak już się to spolonizowało, że ze Śląskiem dawno nie miało nic wspólnego. A zapytacie się jak? Czemu to sprzedał Polsce, a Śląsk tu nie była Polska? No nie, no przeca Śląsk był wtedy połączony z Królestwem Czeskim. XV stulecie, pamiętajmy, już od XIV stulecia Śląsk był połączony z Królestwem Czeskim. Musimy to wspominać. Nie możemy gadać ino o tych ostatnich 100-200 latach, kaj był pod Prusami. Nie. I była i Austria, no niekiero tajla śląska zawsze była pod Austrią, pod Habsburgami. Znajdujemy się w Kopciowicach, we wsi, która należy do Chełmu, a która powstała już w XII stuleciu. Czemu Kopciowice? No bo było tu 5 rozmaitych kopców, stąd miano. A są my przy zabudowaniach dworskich z XIX stulecia. Dwór, folwark, obora i tak dalej. Widzicie, dzisiaj to jest już tako ruina, ale to też cieszy oko. Widać, że to jest właściwy dworek. Mamy tam tabula, że obiekt zabytkowy. To jest jakieś gospodarstwo. Zaraz wam pokażę kaczki albo jakieś tam roztomajte inkrze. Roztomili. Wiemy też, że w 1600 roku był tu folwark solny, a kaj był wtedy Chełm, kaj były Kopciowice, kaj był Śląsk, no u Habsburgów w cesarstwie austriackich Habsburgów. No to zobaczymy, jak to tu wygląda. Kokot, kaczyce i cipy. A czemu cipy? No to po śląsku są kury. Kura, cipa, kurka, cipka, a kureczka, cipeczka. To jest inkszy język, inkrzogotka. Nie godą jakoś brzydko. Tu chcę z wami się pożegnać. Widzieli, żeście znów piękny, zielony Śląsk. I teraz kiedy będziemy penetrować ten krys
bieruńsko-lędziński. Co następne? Mono Bojszowy, mono Lędziny, mono Imieli, mono Bieruń. Filujcie mnie, zobaczycie na Instagramie, Facebooku, to już tydzień przodzi się dowiecie, co ja kręcę. Tymczasem dziękuję za dziś. Pyrsk.